Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang nyarèng sampèyan sè ajâwâb. Oke. Bi' ghulâ èolanga sakalèyan aghi'. Sèra sè ajâwâb salam bhâdhân kaulâ kalabân sowara sè lantang, sè nyarèng, sareng dân ghulâ èdu'aaghina. Moghâ-moghâ panjhennengngan dhâddhiyâ ana' sè soleh bân solihah. Amin ya rabbal. Adhi'-adhi' sè ghi' ta' aghâdhuwân pasangan, moghâ-moghâ ceppet aghâdhuwân pasangan. Mon urusan pasangan nèka aminna cè' kencengnga. Ketahuan jhâ' jomblo. Ngghi. Sè ghi' ta' move on, moghâ-moghâ ceppet move on. Amin ya rabbal. Bapa'-bapa' sè ampon aghâdhuwân pasangan, moghâ-moghâ namba'a polè. Ibu-ibu ta' amin nèka, Pak. Ta' merestui nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bi sahibil maqamil a'la. Wa kammalas su'uda bi akrami mauludin hawan syarafan wa fadla. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Nèka sobung sè ajâwâb, sobung sè ashalawat nèka. Kennyang sampèyan. La sèra dhâ'âr. Nah? Mon ghulâ nèka kennyang, polana ghulâ sèra dhâ'âr. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin al-mubajjalin, wa akhussuhum bidzikri, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bhâdhân kaulâ ngormadhi, para kiyaè, para masyayikh sè bâdâ neng lingkungan Dhisa Dhabung. Lerres, ghi? Dhabung. Kong-langkong bhâdhân kaulâ sè ngaonèngè Kiai Haji Kolyubi sareng kiai-kiai sè laèn sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi tanpa mengurangi hormat bhâdhân kaulâ dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Para asatid, para ustadzat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para ibu nyai, para mahasiswa, para adhi'-adhi' pemuda dan pemudi sè bâdâ neng lingkungan Dhisa Dhabung. Kong-langkong dâ' kepala dhisa kalabân seluruh stafnya yang hadir neng ka'dinto tempat bân ka'dinto bâkto. Moghâ-moghâ ngaollèya ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Sè partama, nyara asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna neng arè mangkèn, neng ka'dinto tempat bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ètakdirraghi sareng Allah apangghi neng sèttong majlis, èngghi ka'dinto majlis dzikir dan sekaligus majlis ilmu. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan karna menghadiri majlis ilmu bân majlis dzikir ka'dinto ècatet sareng Allah sebagai ahlul jannah, penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Poron sampèyan, Lè', maso' sowarghâ. Poron, ghi? Enga' napa sowarghâ nèka ma' bisa poron sampèyan? Nah, jhâreng ghi' ta' arassaè ma' poron. Enga' songay. Songay sè maso' dâ' Dhisa Dhabung, ta' ghi? Luar biasa. Bhâdhân kaulâ maso' dâ' Dhisa Dhabung nèka, dân kaulâ enga' èmot dâ' firmanna Allah Ta'ala, "Tajri min tahtihal anhar." Ghi, di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ghi persis neng Dhisa Dhabung nèka. Udaranya bersih, aèngnga bersè, ta' ghi? Mengalir luar biasa. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâ orèng sè bhunga, meskipun hidup di sebuah desa namanya Desa Dhâbung. Bhunga ghi sampèyan, Lè', ghi? Bhunga, odi' neng Dhisa Dhâbung nèka bhunga? Bhunga ghi? Bhunten, ta' bhunga? Oh, bânnè orèng Dhâbung. Orèng kemma sampèyan, Lè'? Napa? Èngghi pokok neng Kecamatan Geger, ta' èngghi? Oh, bhunten jhughân. Mahasiswa UTM. Masya Allah. Dan kaulâ nèka hadir toron dari mobil, melihat wajah-wajah sepertinya akrab, tapè tako' bânnè dan nèka. Begitu melihat seragamnya IPNU dan kaulâ yakin. Dan kaulâ yakin berarti orèng nèka onèng dâ' dan kaulâ. Karena sè bâdâ neng kampus UTM nèka bânnya' jhughân mahasiswa dari Geger. Bânnya' nèka. Bânnya' ta' èngghi? Bânnya'. Nèka membuktikan bahwa sekarang ini sudah bukan zamannya. Anak desa tidak mengenyam pendidikan di perguruan tinggi sudah bukan zamannya. Meskipun lahir dari desa, tapi secara intelektual, panjenengan tidak boleh kalah dengan orang kota. Lerres napa bhunten? Coba bi' kaulâ conto'aghi mangkèn. Presiden sè bâdâ neng Indonesia nèka, tidak ada satu pun asli orang Jakarta. Sobung. Bâdâ orèng Jakarta? Sobung. Nèka dari luar Jakarta. Padahal Jakarta nèka ibu kota. Tapè sè dhâddhi presiden nèka tidak ada satu pun asli orang Jakarta. Presiden Soekarno dari kemma? Blitar, ghi. Lastarè Soekarno sèra polè presidenna? Soeharto orèng kemma? Wonogiri. Semma' sareng Pasuruan, ghi. Sala la nyarèng sala nèka. Terros, Habibie dari kemma? Sulawesi. Dari Turin. Amin. Moghâ-moghâ sè bhâkal dâteng dari Turin, ta' èngghi? Amin ya rabbal. Lastarè Habibie, Gus Dur. Gus Dur dari kemma? Jombang. Lastarè Gus Dur, Megawati, putrinya Bung Karno dari Blitar. Hi. Lastarè nèka SBY dari kemma? Pacitan. Hi. Bânnè dari Dhâbung, ghi. Lastarè SBY, Jokowi orèng kemma nèka? Orèng kemma? Orèng Turin. Orèng Cèna. Orèng Solo nèka. Artèna, tidak ada satu pun presiden di Indonesia itu asli orang Jakarta. Semuanya berasal dari daerah. Maka tidak menutup kemungkinan presiden yang akan datang lahir dari Desa Dhâbung. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Maka dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ berharap dâ' pemuda-pemudi sè bâdâ neng Kecamatan Geger dan sekitarnya, dhâggi' mon nyebbhut Geger, tako' kaulâ bânnè Geger, Ustaz. Geger dan sekitarnya, pokok orèng sè bâdâ neng bâbâna langngè' la, pokok. Ghi? Dan kaulâ berharap panjhennengngan nèka betul-betul mengenyam pendidikan. Karena mangkèn nèka ampon jhâmanna pendidikan. Orèng nèka akan terhormat dengan ilmu pengetahuan. Orang itu menjadi orang yang terhormat, menjadi orang yang mulia di sisi Allah dan di sisi manusia karena dia punya ilmu pengetahuan. Adek-adek, panjhennengngan, terutama sè mahasiswa nèka, dan kaulâ sering maca, sering maos hasil penelitian mahasiswa, bahwa ke depan Madura ini akan menjadi pulau industri. Madura ini akan menjadi pulau industri sebagaimana Pulau Batam. Batam nèka mangkèn pon dhâddhi pulau industri. Madura sebentar lagi juga akan menjadi pulau industri. Apalagi Suramadu ampon dibangun. Suramadu ampon dibangun, gratis polè. Gratis, ghi. Sebentar lagi, dengan gratisnya Jembatan Suramadu nèka, panjhennengngan akan melihat bagaimana Madura nèka berkembang luar biasa, pesat. Berkembang luar biasa nèka, Pak. Dhâddhi, manabi keluarga Dhisa Dhâbung, pemuda-pemudi Dhisa Dhâbung di Kecamatan Geger dan sekitarnya tidak siap, tidak punya ilmu pengetahuan, tidak mengenyam pendidikan, maka siap-siap menjadi orang asing di daerahnya sendiri. Dhâddhi, panjhennengngan nèka kodhu andi' èlmo. Kodhu aghâdhuwân èlmo. Kaulâ taon 2018 baca hasil skripsinya mahasiswa ITS. Pernah meneliti tentang Madura. Rèng Madhurâ nèka èsurvei. "Pak, sampèyan dhâggi' mon Madhurâ nèka dhâddhi kota industri, sampèyan cita-citana dhâddhi napa?" Bâdâ sè ajâwâb, "Kaulâ dhâddhiyâ satpam." Sèttong ètanya'aghi, "Pak, sampèyan terro dhâddhiyâ napa?" "Kaulâ tinggal dhâddhiyâ tokang sampah." Bâdâ polè sè ajâwâb, "Tinggal kaulâ dhâddhiyâ blatèr bhâi, sè ajâgâ perusahaan nèka sopajâ aman." Rata-rata jâwâbânna nèka. Maka dâri ka'dinto, dân kaulâ berharap ke depan panjhennengngan nèka betul-betul mengenyam pendidikan dengan baik, sehingga ke depan bisa mengembangkan daerahnya sendiri, menjadi orang yang tidak asing di negerinya sendiri. Nah, nèka ada di pemuda dan pemudi yang sekarang ini sedang berada di perguruan tinggi. Mahasiswa-mahasiswi, dân kaulâ masènga', jhâ' sampè' panjhennengngan nèka dhâddhi orèng sè ta' aghâdhuwân èlmo. Samangkèn nèka semuanya berdasarkan ilmu pengetahuan. Ghi' dhimèn, ghi' dhimèn ghi, 20 tahun yang lalu, mungkin adik-adik sè mahasiswa belum lahir mungkin. Orèng sè terro akomunikasi, ya, kalabân keluargana sè bâdâ è Mekka, misalnya. Nèka seakan-akan tidak masuk akal. Èngghi napa bhunten? Berangkat dâ' wartel, neng wartel nèka ngantri. Salalang ngantri majâr larang. Èngghi napa bhunten? Samangkèn, ghu-lagghu sèng malemma, yang-sèyang, bâjâ napa bhâi, nelpon kalabân keluarga sè bâdâ neng è Mekka, misalnya. Ta' osa kabel, ta' osa antri, paketannya gratis polè. Bisa. Kenapa kok bisa? Karena ilmu pengetahuan. Ke depan ini akan canggih, para tan-tarètan sadhâjâ. Manabi panjhennengngan tidak siap, ghi panjhennengngan akan tereliminasi. Panjhennengngan akan tersingkirkan di daerahnya sendiri. Dhâddhi bhuto panjhennengngan nèka èlmo pengetahuan. Dan kaulâ senneng manabi mahasiswa, manabi masyarakat Dhâbung nèka bânnya' sè akuliah. Pemuda-pemudinya bânnya' sè akuliah dan kaulâ senneng. Samangkèn nèka tidak ada alasan untuk tidak kuliah. Karena beasiswa nèka mangkèn bânnya', Pak. Ghi, Bu, mon aghâdhuwân pottra sampèyan, pokon pasakola pamondhuk. Ghi, tidak ada alasan. Dan kaulâ ta' ghâdhuwân biaya, Ustaz. Mangkèn nèka beasiswa bânnya'. Neng UTM nèka bâdâ beasiswa namanya Bidik Misi, ta' èngghi? Sekian persen dari Bidik Misi nèka diperuntukkan untuk mahasiswa tahfidzul Quran. Sè hafal Quran nèka ampon èberri' beasiswa. Hafal Quran, bâdâ sè hafal Quran nèka? Hafal sanapa juz? Juz 30. Èngghi. Ghi' mindhânan mon juz 30. Dhâng-kadhâng coma bâdâ sè hafal coma sorat Kulhu. Kulhu malolo. Tapè ta' napa, meskipun Kulhu, sè penting ikhlas, insyaallah manfaat. Bâdâ sèttong carèta, bâdâ sèttong carèta. Bâdâ na'-kana' binè' raddhin, bânnè raddhin, raddhin. Mon raddhin nèka biyasa. Nèka glowing. Ternyata orèng Ghâggâr, orèng Dhâbung onèng glowing, ta' èngghi? Nah, bâdâ na'-kana' binè' raddhin, èsennengngè na'-kana' lakè', tello' na'-kana' lakè' nèka ngelamar dalam waktu yang bersamaan. Èlamar bân tello' na'-kana' lakè' nèka. Dhârina raddhin. Rèng seppona na'-kana' binè' nèka bingung. Sè kemma sè ètarèma rè? Ajhâlingngaghi padâ ghântheng. Ghi? Sèttongnga potè, sèttongnga celleng, tapè cellengnga celleng manis jârèya. Enga' sèra? Dhâddhi na'-kana' binè', orèng seppo na'-kana' binè' nèka atanya. Ngetes. "Cong, Cong," èko. "Bâ'na sapa nyamana, Cong?" "Abdhina Yusuf, Pa'." Akhèrra bân rèng seppona na'-kana' lakè' nèka, "Coba bâ'na maca surat Yusuf, ta' osa ajhelling Qur'an." "Agu, ta' apal dân ghulâ, Pa'," èko. "Surat Yusuf nèka bânnya', Pa'. Ta' apal ghulâ," èko. "Yâ la, Cong, mon ta' apal surat Yusuf, bi' engko' ètola' bâ'na." Aghântè na'-kana' sè nomer duwâ' nèka. "Kakè sapa nyamana, Cong?" Orèng nèka adhâbu, "Ibrahim." Ètanya'aghi, "Bisa bâ'na maca surat Ibrahim ta' osa ajhelling Qur'an?" "Ta' bisa jhughân, Pa'. Ta' apal," èko. Giliran sè nomer tello', arè sè nomer tello' rè sapa nyamana, èko? Pas ngoca', "Nyamana ghulâ Qul Huwallahu Ahad, Pa'," èko. Kapan onèng Qul Huwallahu Ahad langsung ètarèma nèka, Pa'. Barokana Qulhu. Langsung ollè parabân raddhin. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Nah, tinggal ta' anapa masih apal Qulhu, ta' ènggi? Ènggi. Tapè mon bisa jhâ' Qulhu malolo. Tingkattaghi. Ènggi? Dhâddhi panjhennengngan harus aghâdhuwân èlmo, harus aghâdhuwân bekal untuk menghadapi masa depan. Karena masa yang akan datang ka'dinto, perubahan zaman terjadi secara drastis. Perubahan zaman nèka ampon aobâ secara total. Manabi panjhennengngan tidak siap, panjhennengngan akan tereliminasi. Siap, ghi? Siap, ghi? Siap napa? Siap belajar. Amin ya rabbal. Neng Dhisa Dâbung mokka' napa bhunten sakola'an? Mokka', ghi? Mokka'. Insyaallah mokka'. Soalla mon Dâbung nèka tadâ' corona. Tadâ' coronana buru. Mon è Sorbhâjâ, mokka' sakola'an èbhur-obhur bân polisi. Karena memang situasinya berbeda. Mon è Dâbung dâ' ghi' masih bâdâ corona, jhâreng bân arè la ajemmor. Ènggi napa bhunten? Kalowar ka sabâ alandu' ajemmor. Kalowar ka sabâ entar ngarè', ènggi ajemmor. Kalowar ka sabâ asaka', ènggi ajemmor. Ta' kèra bâdâ corona, jhâreng la bân arè ajemmor. Ènggi napa bhunten? Justru corona nèka biyasana bânnya' menimpa dâ' orèng-orèng sè bânnya' pèssèna, sè soghi, sa. Sè soghi ta' toman olahraga, lakona tèdung malolo, nèka rawan èkennèng corona nèka. Mon sampèyan sè bâdâ neng Dhisa Dâbung nèka, dhi'-dhiddhi' entar ka sabâ, asaka', ta' ènggi? Dhi'-dhiddhi' entar ka sabâ ngarè'. Mahasiswa pontang-panting neng kampus ngerja'aghi tugas. Insyaallah ta' kèra bâdâ corona. Kèng sènga'. Kèng sènga'. Nah, para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ajellasaghina. Samangkèn nèka momentum Maulid Nabi. Bâdâ sala sèttong dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Carilah ilmu mulai panjhennengngan nèka lahir sampè' panjhennengngan nèka maso' dâ' liang lahat. Dhâddhi orèng nyarè èlmo nèka bânnè ghun è Dhisa Dâbung, bânnè ghun Kabupaten Bangkalan, bânnè ghun Indonesia, tapè lintas negara nèka tidak masalah. Kèyaè Qolyubi ghellâ' nèka acarèta. Pottrana nèka cèpon ètarèma neng è Sudan. Tapè sareng beliau tidak direstui. Tako' èlang, cèpon. Cèpon dhân kaulâ bhunten. Biarkan anak itu berproses. Ta' ènggi? Biarkan na'-kana' nèka berproses, di mana pun dia mau belajar, silahkan. Yang penting dia tetap berpegang teguh pada prinsip Islam. Jhâ' kaloppaè bhâjângnga. Ghi? Jhâ' kaloppaè solatta. Dhâng-kadhâng bhunten, mon la belajar neng kampus, nèka biyasana aobâ. Bâdâ sèttong carèta. Bâdâ na'-kana' dâri Madhurâ akuliyah neng Jakarta. Akuliyah neng Jakarta, Sabellumma berangkat na'-kana' nèka obung nèka keriting, onèng keriting sampèyan? Èngghi, obung nèka keriting. Enga' lèker, bisa. Kapan akuliah dâ' Jakarta, ajhâling na'-kana', ajhâling ca-kancana nèka orèngnga ros-loros, obung ros-loros, pas atanya, "Mas, sampean kok rambutnya bagus, pakai apa?" "Oh, ini di-rebonding," katanya. Napa? Rebonding. Marè nèka, na'-kana' nèka ampon berproses 4 tahun bâdâ neng Jakarta, ta' toman palèman, bâktona wisuda. Onèng wisuda? Napa wisuda nèka? Wisuda nèka wis, ya sudah. Wis, ya sudah. Nèka wisuda. Na'-kana' dâri Madhurâ nèka wisuda neng Jakarta, bhunga. Rèng seppona telpon, "Bah, engko' wisuda, Bah." "Dâremma wisuda, Cong?" "Pokokna wisuda, Bah. Dânna' kakè, Bah. Bân ummi kabbhi, dâ." Berangkat, Pak. Jhâ' rèng Madhurâ sampèyan. Nyambi truk. Napa? Nyambi truk. Entar dâ' Jakarta nyambi truk. Ghi, satu peleton. Nyampe dâ' Jakarta, apangghi sareng pottrana atanya, "Cong, Cong, bâ'na lambâ' rè kan obung keriting, Cong. Satèya mapa loros dâ' remma, Cong?" Ajâwâb na'-kana', "Anu, Bah, engko' noro' tang kanca, Bah." "Arapa?" "Rebonding, Bah." Dhâddhi abâ'na nèka onèng rebonding nèka èpaloros iku. Èngghi pon. Saamponna wisuda, sekian hari bâdâ neng Jakarta, palèman dâ' Madhurâ. Dâ' Sampang, nèka rèng Sampang. Nyampe Sampang, abâ'na nèka kebetulan tokoh masyarakat, kiyaè neng kampong nèka. Pas abhâjâng maghrib. Kapan abhâjâng maghrib, pas ngoca', "Jemaah, tolong shafnya direbonding," ngoca'. Shafnya soro rebonding, iku. Polana onèng ana'na rebonding. Rebonding nèka artèna loros, iku. Pas ngoca', "Tolong shafnya direbonding," iku. Nèka kiyaè luar biasa nèka, Pak. Ghi, odi' neng dhisa, entar ka Jakarta, melihat pola perilaku na'-kana' menjadi berbeda, pas ètendhâ, èrebonding iku. Kapan ngimamin, "Tolong shafnya direbonding," iku. Aghellâ'ân jemaah. Jhâ' rèng shaf èrebonding iku. Nah, maka dâri ka'dinto, adhi-adhiku sakalèyan, panjhennengngan nèka kodhu nyarè èlmo, kodhu aghâdhuwân èlmo. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah seorang nabi. Teori tentang pendidikan nèka tidak masuk untuk dâ' Kanjeng Nabi. Cèpon teori pendidikan, Dek, cèpon teori pendidikan, orèng nèka bisa sukses kalabân tiga perkara, kalabân tello' hal. Sè pertama, karena dia dibina dan dibimbing oleh keluarganya. Dhâddhi, na'-kana' nèka bisa pènter, bisa sukses, karena keluarganya abimbing bân abina. Onèng bina? Mon ta' onèng, binasakan. Sè nomer dua, orèng nèka bisa dhâddhi orèng pènter, orèng sè sukses, pengaruh lingkungan setempat. Tatangghâna kadhi napa, ghi, ghuruna kadhi napa. Sè nomer tello', orèng nèka bisa pènter, nèka pengaruh lingkungan pendidikan. Karena dia pernah kuliah, pernah S1, pernah S2, S3, S tungtung, S lilin. Dhâddhi, na'-kana' nèka bisa pènter, bisa sukses. Nabi Muhammad, tiga teori ini tidak masuk. Èkoca'a pengaruh keluarga, Nabi Muhammad nèka bâdâ è kandungan. Bâdâ è kandungan, rèng seppo lakèng ampon adâ' omor. Sèra rèng seppo lakèng? Sèra? Sayyid Abdullah. Tèngghi, nèka adhingghâl omor. Saamponna lahir, kira-kira usia 6 taon, ibunya, ummina nèka sèdhâ. Sèra asmana ummina? Siti Aminah. Siti Aminah, tèngghi. Sè nyosowèn Nabi Muhammad nèka sèra? Sèra? Halimatus Sa'diyah. Lumayan apal la, ghi. Dhâng-kadhâng bânnya' sè ta' apal. Tapè mon ètanya'aghi nyamana artis, paham. Ulang taonna Syahrini tangghâl sanapa? Taon, hah? Taon nè. Ya, alhamdulillah, mon taon nè sampèyan. Jin peddhis. Syahrini ta' kennal dâ' jin peddhis. Nah, rèng seppo lakè' adâ' omor, rèng seppo binè' adâ' omor. Èkoca'a Nabi Muhammad nèka asakola ta' toman asakola. Ta' toman asakola. Ta' toman akuliah neng UTM, ta' toman akuliah neng UINSA, ta' toman akuliah man-kamman. Èkoca' pengaruh dari faktor lingkungan setempat, lingkungan orèng Arab pada saat itu luar biasa bejatnya. Yang namanya perampasan, yang namanya perampokan, yang namanya perzinahan, nèka ampon merajalela neng masyarakat Arab ka'dinto. Tapè anapa Kanjeng Nabi Muhammad nèka bisa dhâddhi orèng sè sukses? Karena Nabi Muhammad nèka berguru dâ' malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè ngajhâri Nabi Muhammad ka'dinto èngghi langsung malaèkat. Langsung malaèkat, mangkana langsung sukses. Dhâddhi orèng sè berhasil. Èlmona èlmo ladunni, langsung ollè. Persis na'-kana' sè bâdâ neng Dhisa Dâbung. Amin ya rabbal. Tapè mon na'-kana' Dâbung bânnè èlmo ladunni, èlmo labânnè. Akhèr pas nè-bânnèyan. Kanjeng Nabi Muhammad nèka èlmona èlmo ladunni, tadâ' sè ngajhâr kecuali langsung malaèkat sè èotos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâddhi rèng pènter, dhâddhi rèng alèm. Nah, para rabu sadhâjâ, dhâddhi teori pendidikan nèka dibantah tidak berlaku untuk Nabi Muhammad. Ini semua menjadi bukti bahwa Nabi Muhammad betul-betul utusan Allah. Nabi Muhammad nèka bânnè manusia biasa. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Muhammad nèka manossa tapè tidak seperti manossa sè biasa. Beliau adalah manusia sempurna. Beliau adalah manusia yang istimewa. Namanya bersanding dengan para malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi Muhammad nèka asmana orèng-orèngnga belum lahir, na'-kana' belum lahir, tapè asmana nèka ampon terpampang di pintu surga. Nyamana nèka ampon bâdâ neng pintu surga. Para malaèkat atanya, "Ya Allah, sèra nèka ya Allah, ma' bâdâ nyamana Muhammad?" Èjâwâb bân Allah Ta'ala, "Anèka makhlukka sèngko'," ca'èpon Allah, "anèka makhlukka sèngko', dhâggi' sè bhâkal dhâddhiyâ utusan sè terakhir." Sanapa jumlah utusan, Lè'? Bânnya' sanapa, èngghi bânnya' nèka bisa lèma', bisa 10, kok. Sanapa jumlah utusan? 100. 120. 100 lebbi. Jumlana rasul sanapa? Jumlah rasul. 24. Bhender 24. 100. Sè lerres nèka jumlana saghâmi'. Jumlana nabi 124.000. Jumlahnya para nabi nèka jumlana 124.000. Tapè jumlana rasul nèka jumlana, napa bhidhâna nabi bân rasul, Lè'? Nah? Napa? Mon rasul nèka èotos untuk abâng dhibi' sekaligus sareng ummatnya. Tapè mon nabi untuk dirinya sendiri. Nèka bhidhâna, ta' ghi' la? Nèka pelajaran ghi' dhimèn bâkto ibtida', pelajaran Aqidatul Awam, ta' ghi'? Kèng ampon èkaloppaèn. Abit ampon. Dârina abit èkaloppaèn. Lambâna ta' ghi'? Nah, dhâddhi Nabi Muhammad nèka betul-betul seorang nabi. Tapè Nabi Muhammad nèka adalah muhibbul ilmi, pecinta ilmu. Para bapak dan para ibu, panjhennengngan dhâng-kadhâng kènè' atè. "Ustaz, dhân kaulâ nèka, Ustaz, orèng tanè, lakona ghun ngarè', lakona ghun asaka, alandhu'. Dâ' remma sè terro andi'â ana' sè terro suksessa, Ustaz, jhâreng lakona nga' nèka." Empon jhâ' kènè' atè. Jhâ' kènè' atè. Meskipun panjhennengngan nèka petani, lakona ghun ngarè' bân ngandhu', tapè panjhennengngan nèka mon cinta dâ' para ulama, cinta dâ' para kèyaè, insyaallah panjhennengngan aghâdhuwân katoronan sè bhâkal dhâddhiyâ orèng sè alèm. Lerres nèka, Lè', Pa', Bu', ghulâ aghâdhuwân tatangghâ neng Sorbhâjâ. Èsebbhut bi' ghulâ nyamana. Nyamana nèka Bintaro Ulama. Memang nyamana nèka ulama, Bintaro Ulama. Bintaro Ulama nèka aghâdhuwân cita-cita terro dhâddhi hafidhul Qur'an. Orèng sè afal Qur'an. Tapè lo' bisa. Akhèrra Bintaro Ulama nèka maos Qur'an, samènggu hatam, ngatammaghi Qur'an, samènggu hatam, samènggu hatam, samènggu hatam. Niyatta ghun coma sèttong, terro aghâdhuwân katoronan sè bisa ngafallaghi Qur'an. Alhamdulillah, pottrana nèka samangkèn bâllu'. Di antara bâllu' nèka, jhâ' rèng Madhurâ nèka, Lè'. Rèng Madhurâ nèka mandhi. Bâllu' nèka mon biyasa bâllu' nèka. Onèng rahasiana napa rèng Madhurâ mon aghâdhuwân ana' ma' cè' bânnya'? Hah? Kellar. Bânnè ghun kellar, Lè'. Bâdâ sèttong rahasia. Èbukka'. Polana rèng Madhurâ nèka senneng asarongan. Mangkana ana'na bânnya' nèka. Èngghi napa bhunten? Coba orèng kottha sè biyasa calana'an, palèng duwâ' tello'. Èngghi napa bhunten? Soalla lo' biyasa aghâttong. Mon rèng Madhurâ nèka biyasa asarongan, dhâddhi luar biasa, isis, ngamok. Isis, ta' èngghi? Isis. Nah, ghulâ sampè' kaloppaè dâpa' ghândhi' masa carèta ghellâ' nèka. Enga' ka sarong ngetto' sampèyan. Nah, ana' bâllu' ghi. Nèka pon biyasa nèka rèng Madhurâ ana' bâllu'. Emba ghulâ, emba dân ghulâ nèka orèng Lomaèr. Nèka pottrana 13. 13. Lah, meskipun 13, tidak pernah emba dân ghulâ nèka ngala' pembantu lo' toman. Semuanya èlakonè dhibi'. Padahal emba ghulâ nèka rèng tanè. Èngghi ka sabâ, arabâdhi sapè, manjhâ', napa polè, alandhu', dan sebagainya. Mon rèng kottha, andi' ana' duwâ' la bingung nyarè pembantu, ta' èngghi? Lebbay. Onèng lebbay sampèyan. Lebbay, ta' èngghi? Mon rèng Madhurâ nèka anapa ma' tangguh? Karena nèka seleksinya seleksi alam. Sudah terbiasa rèng Madhurâ nganèka. Ana' sampè' 10, èrabâdhi dhibi' kabbhi, ta' ngala' pembantu. Mangkana rèng Madhurâ nèka kowat. Èngghi? Dhâri neng kowat ana'na nèka bânnya'. Abâli ka carèta sè ghellâ'. Bintaro Ulama nèka aghâdhuwân pottra bâllu'. Tiga di antara delapan, tello' di antara sè bâllu' nèka samangkèn hafal Qur'an. Sèttong mangkèn teppa' bâdâ neng Mesir, S2 neng Mesir. Nèka kanca ghulâ, saleting bân ghulâ nèka. Dân ghulâ onèng karna Bintaro Ulama nèka serrèng acarèta, "Ustad, manabi panjhennengngan terro aghâdhuwâna katoronan sè cinta dâ' èlmo, sè alèm, sè hafal Qur'an, manabi panjhennengngan tidak alèm ta' ponapa, tapè panjhennengngan kodhu cinta dâ' orèng sè alèm. Karna cinta dâ' orèng alèm nèka, insyaallah pottrana panjhennengngan dhâddhi orèng alèm." Mangkana kodhu alèm, kodhu cinta dâ' orèng alèm. Èngghi jhâ' cinta malolo, rabâdhi, ta' èngghi? Rabâdhi. Nah, sè nomer duwâ', sopajâ panjhennengngan aghâdhuwân katoronan sè alèm, èngghi panjhennengngan kodhu waro'. Onèng waro' sampèyan? Waro' nèka napa? Di-budi, ahli sè dâri budi kassa. Waro' nèka tè-ngatè. Napa polè bhârâng sè haram. Bhârâng sè syubhat nèka ta' poron. Nèka nyamana waro'. Nèka waro'. Bânnya' carèta-carèta jhâman dhimèn, para ulama ka'dinto, rèng seppona waro', rèng seppona tè-ngatè, akhèrra aghâdhuwân pottra sè alèm, aghâdhuwân pottra sè sehat, aghâdhuwân pottra sè pènter, hafidhul Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terros, Lè'. Terros. Dek, yang perempuan terus. Berapa jam? Hah? 5 jam? Sepuasnya? Minta sepuasnya, Lè'. Mon 5 jam, èngghi nyaman nè-binè bâdâ è bâbâ, mon ghulâ bâdâ è attas. Mon 5 jam remmek ghulâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Thala'al badru min thaniyatil wajaba syukru alaina ma da'a lillah. Thala'al min thaniyatil wajaba syukru ma da'a lillah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nèka bânnè ngosèr, ghi. Soalla bâdâ shalawat nèka shalawat ngosèr. Bâdâ shalawat nèka shalawat ngosèr. Buktèna mon konjhângan kèsa. Allahumma shalli ala Muhammad, shalli alaihi, pas buru kabbhi. Nèka nyamana shalawat ngosèr nèka. Nèka bânnè ngosèr, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Samangkèn bulân Maulud, bukti bahwa panjhennengngan nèka cinta dâ' Kanjeng Nabi, pabânnya' maos shalawat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikrahu." Orèng sè senneng dâ' sèttong hal, orèng sè jatuh cinta dâ' sèttong parkara, maka orang itu akan selalu menyebutnya. Sama dengan adik-adik nèka mon jatuh cinta. Ngèdhing nyamana si A, sè èkasennengngè, atè nèka pon aberdebar. "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Ghun èsebbhut atè nèka pon agettar. Dhu. Jhâ' napa polè nyebbhut nyamana. Ngatèla' sandal ètto nèka la ghringghing. Èngghi napa enten? Ngatèla' sandal ètto nèka la ghringghing. Napa polè ngèdhing nyamana? Dhâddhi, mon panjhennengngan nèka cinta dâ' Nabi Muhammad, harusnya sering-sering asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Adhi'-adhi', dhân ghulâ acarèta samangkèn, ghi. Pa'-bapa' ta' langkong ghi ghulâ sambi aghâjâ', polana audiennya nèka bânnya' dhâ-ngodâ, Pa'. Mon dhâ-ngodâ nèka biyasana senneng aghâjâ'. Mon pas serius malolo, biyasana nèka ngantok. Ngantok napa enten? Dhâddhi sambi aghâjâ' saos, ghi. Ghulâ mangkèn acarèta. Samangkèn nèka bânnya' aliran sè acem-macem. Cem-macem mangkèn nèka. Bâdâ sè ngoca'aghi maulud nèka bid'ah. Bâdâ sè ngoca'aghi nyebbhut sayyidina nèka napa bid'ah. Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Dhân ghulâ ampon ajâwâb neng TV 9. Dhân ghulâ biyasa neng arè Senin, Senin yang lalu dhân ghulâ bâdâ neng TV 9. Bi' ghulâ jâwâb. Tidak ada dasarnya orang itu mengharamkan Maulid Nabi, tidak ada dasarnya. Bahkan ulama yang dia jadikan sebagai panutan, Syekh Ibnu Taimiyah, di dalam kitabnya Al-Fatawa, sampèyan dhâggi' mokka' nèka. Beliau menjelaskan, "Al-bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka bâdâ duwâ'. Bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmumatun. Sè partama, bid'ah sè terpuji, sè kedua, bid'ah sè tercela. Maulid Nabi nèka, Kanjeng Nabi memang tidak pernah mengadakan acara Maulid Nabi, ngundang orèng, nyambi cobik, nyambi berkat, memang bhunten. Tapè sesungguhnya Nabi Muhammad nèka juga merayakan kelahirannya. Buktèna napa? Buktèna Kanjeng Nabi Muhammad nèka apasa neng setiap arè Senin bân Kemmis. Para sahabat atanya, "Ya Rasul, anapa panjhennengngan, ya Rasul, ma' apasa neng arè Senin?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fihi wulidtu." Karena di hari Senin itulah saya dilahirkan. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka apasa neng arè Sennèn nèka dalam rangka merayakan kelahiran. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èngghi jhughân merayakan kelahirannya. Coma caranya berbeda. Mon Kanjeng Nabi apasa, mon èdhâbung ollè berkat. Ghi napa bhunten? Dhâddhi molodhân nèka berkah bân berkat. Berkah dari Allah, sè nomor dua, berkat dari tuan rumah. Pak sèra nèka? Pak Kodas. Moga-moga lanjhâng omor, ta' èngghi? Lanjhâng omor. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ibnu Taimiyah nèka, Pak, ulama orèng Wahabi, nèka ajellassaghi bid'ah nèka bâdâ duwâ'. Bid'atun mahmudatun wa bid'atun madhmumatun. Dhâddhi, Maulid Nabi nèka dari mana dasarnya kalau ini mau dibid'ahkan? Maka panjhennengngan tidak perlu hiraukan mereka itu. Panjhennengngan tidak perlu risau dengan komentar-komentar mereka. Karena peringatan Maulid Nabi ini sesungguhnya sudah ada mulai zaman dahulu, mulai ulama-ulama dahulu, mereka bahkan mengadakan acara Maulid Nabi ini besar-besaran. Maulid Nabi nèka pernah èbâdâ'aghi oleh sèttong raja namanya Al-Malik Al-Mudhaffar. Nèka panjhennengngan mon maos sejarah, dân kaulâ kebetulan bâdâ neng PWNU Jawa Timur. Dân kaulâ nerbittaghi buku, judulnya Hujjah Aswaja. Aswaja ghi? Napa Aswaja? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aswaja, Lè', bânnè azwaja. Mon azwaja nèka binèna bânnya'. Mon Aswaja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, neng è buku neng Aswaja nèka ampon èjellassaghi, ghi' dhimèn jhâmanna Al-Malik Al-Mudhaffar, orèng Islam nèka pernah kala neng sèttong peperangan. Orang Islam itu dijauhkan dari nabinya, orang Islam itu dijauhkan dari agamanya, orang Islam itu dijauhkan dari Al-Qur'annya. Akhirnya para ulama pada waktu itu usul, bagaimana caranya ini untuk membangkitkan semangat anak-anak muda agar cinta Rasul, kenal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ausul dâ' sèttong raja èngghi ka'dinto Al-Malik Al-Mudhaffar. Raja Mudhaffar nèka, Pak, soghi. Setuju. "Ya sudah, ayo langsung bâdâ'aghi acara maulid." Empon bâdâ'aghi. Beliau nyumbang 100 ekor unta. Onèng onta, Lè'? Onèng onta? Onta nèka èngghi onta. Èngghi onta. Napa polè nyama? Èngghi onta, ghi. Mon sèttong onta nèka 10 juta, misal lagi. Kalèyaghi 100, bârâmpa, Lè'? 1 M. Èngghi. 1 M. 10 juta dikali 100. Èngghi 1 M, kan? Èngghi napa bhunten? Matematikana, Lè'. Kaulâ bânnè ahli matematika soal. Beliau itu nyumbang 100 ekor unta untuk mengadakan acara Maulid Nabi. Di acara itu dibacakan sejarahnya Kanjeng Nabi mulai dia lahir. "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara." Walhamdu wa la ilaha, Allahu Akbar. Pon cokop. Dhâggi' pas ta' acaramah kaulâ nèka. Èbâca'aghi sejarah Kanjeng Nabi mulai lahir, mulai beliau masa di kandungan, proses kelahirannya sampai dia dewasa dan sebagainya. Akhirnya timbullah bangkit rasa cinta dari anak-anak muda, dan akhirnya anak-anak muda itu berperang dipimpin oleh seorang sultan, namanya Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Bi' rèng Madhurâ èobâ dhâddhi nyamana Sultan Saladin. Aslina nyamana Salahuddin Al-Ayyubi, èobâ Saladin. Lakar rèng Madhurâ nèka biyasana senneng ngobâ-ngobâ nyamana orèng. Ghi napa bhunten? Abdurrahman, Durrahman. Abdurrahim, Abdullah. Oke. Èobâ. Dhâddhi nyamana orèng dhâng-ghândhâng Abdurrahim dhâddhi Durrahim. Ontong bânnè Doraemon. Pokokna èobâ. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi èobâ dhâddhi Sultan Salah. Semenjak itulah peringatan Maulid Nabi ini kemudian mendunia. Semua negara itu sekarang mengadakan peringatan Maulidun Nabi. Cuma caranya berbeda. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca' molodhân nèka bid'ah dan sebagainya, panjhennengngan ta' osa bingung. Ta' ghi? Nèka amalannya para ulama mulai ghi' dhimèn. Bânnè ghun jhâman mangkèn, mulai ghi' dhimèn. Nèka sè partama. Sè kedua, alasan sè kedua, manabi bid'ah nèka alasannya karena tidak pernah dipraktekkan oleh Rasulullah. Betapa banyak hari ini perbuatan bid'ah. Neng Sorbhâjâ nèka, Lè', kaulâ carèta, bâdâ nyamana Ustadz Mahrus Ali. Sorbhâjâ nèka. Nèka andi' fatwa, samangkèn sampèyan mon asolat, napa? Mon asolat ngangghuy napa nèka? Sangghâr, ngangghuy keramik, ca'èpon ta' sah. Alasanna tidak sama dengan zaman Rasulullah. Ghi' dhimèn zaman Rasulullah itu nggak ada keramik. Ya, karena memang nggak ada keramik. Nèka èbid'ahaghin. Nèka bâdâ neng Sorbhâjâ orèng nèka. Pokok mangkèn nèka aliran cem-macem, Lè'. Kaulâ aberri'na onèng ka sampèyan, ghi. Bâdâ neng Tulungagung. Dan kaulâ nèka kebetulan aktif di PWNU Jawa Timur, sekaligus dan kaulâ juga aktif di MUI Jawa Timur. Dhâddhi kaulâ onèng laporan-laporan dari daerah nèka kaulâ onèng. Neng Tulungagung nèka laporan dari MUI, Majelis Ulama Indonesia Tulungagung. Adzan. Ambu ghâllu ghi? Istirahat sebentar. Terros ghi? Sakejjhâ' aghi, insyaallah. È Tulungagung nèka dan kaulâ ollè informasi dari MUI Tulungagung, bâdâ sèttong aliran nyamana nèka aliran Al-Fitrah. Napa artèna Al-Fitrah nèka? Soccè, suci. Nèka ghâdhuwân pemahaman, Lè'. Orèng abhâjâng sopajâ essa, sopajâ ètarèma sareng Allah, nèka syarat kodhu suci. Suci nèka artèna ta' ollè bâdâ sèttong bhârâng sè bersifat duniawi yang nempel di tubuh kita. Dhâddhi orèng nèka, kelompok nèka, abhâjâng, nèka ghâlânon-ghâlânon, abâkarusu, abhângkang, onèng abhângkang. Èngghi. Pas terro maso' sampèyan dhâggi'. Nèka abhângkang, Lè'. Ta' akalambhiyân, ta' acalana'an, ta' asarongan, bahkan jhâm nèka ta' ollè. Cincin, sellon kodhu èdhuggal kabbhi. Dhâddhi mon abhâjâng nèka pokon bhârâng hak segala sesuatu yang bersifat duniawi nèka harus dilepas. Nèka nyamana aliran Al-Fitrah. Al-Fitrah. Nah, alasanna napa? Nèka bâdâ hadis, ya. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap anak yang dilahirkan dalam keadaan suci. Dhâddhi orèng nèka mon terro soccè atèna, abhâjâng terro ètarèma sareng Allah, kodhu nèndhâ na'-kana' bhâji', lahir tanpa kalambhi, lahir tanpa katho', lahir tanpa salebbâr. Èngghi napa bhunten? Lakè' binè' abhâjâng neng sèttong tempat, sèttong ruangan, abhângkang. Bisa èbâjângaghi, Lè'? Kèra-kèra khoso' napa bhunten? Khoso', ghi? Kaulâ ta' bisa mèkkèr. Rè-kèrè mon atahiyatul nèka sè atahiyatul sè kemma kadâ' nèka. Nah? Sè è attas napa sè è bâbâ? Bisa bâjângaghi, yâ, Lè'? Lakè' binè' abhâjâng neng sèttong tempat, abhângkang ta' osa kalambhi. Bâ nèka bâdâ dhâsarra nèka, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Nèka sèttong aliran, Lè'. Pokok neng Indonesia nèka mangkèn, ghi, aliran cem-macem nèka bânnya'. Cem-macem nèka, Pak. Kaulâ kebetulan nèka kan karena aktif di MUI, jadi laporan-laporan itu selalu masuk. Bâdâ rèng abhâjâng ngangghuy keramik, èangghep ta' sah. Ngangghuy keramik nèka ta' sah, jâ, pon. Bâdâ polè ghâlânon, abhâjâng sambi adangdutan. Pokok mangkèn cem-macem aliran nèka. Cem-macem. Dhâddhi ka'dinto, kaulâ ngarep pemuda-pemudi yang ada di Desa Dhabung dan sekitarnya di luar Dhabung harus betul-betul belajar yang serius. Belajar memahami Al-Quran dan Al-Hadis sesuai dengan pemahaman para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan kaulâ ghellâ' maso' neng dhisa nèka, bâdâ tolèsan IPNU. Lakar lerres ghi bâdâ IPNU ghi? IPNU, Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama. Sè binè' bâdâ IPPNU. Bâdâ ghi? Alhamdulillah. Karena dân kaulâ melihat, di mana daerah nèka biasanya NU-nya tidak berperan, di situlah daerah ini akan dimasuki oleh kelompok-kelompok lain. Èngghi. Dân kaulâ nèka ngamatin, pokon mon di mana sèttong daerah nèka NU-nya tidak berperan, maka kelompok lain akan mudah masuk ke daerah itu. Maka IPNU dan IPPNU neng Dhisa Dâbung dan sekitarnya harus betul-betul menunjukkan eksistensinya. Jangan sampai ada kelompok lain yang radikal-radikal itu masuk ke Dhisa Dâbung. Jhâ' sampè' nèka. Harus anak pemuda-pemudi sè bâdâ è Dhisa Dâbung menjadi tamèng, menjadi benteng terakhir pertahanan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jhâ', ta' osa u-jhâu. Ta' osa u-jhâu. Nèka nè, è tèmor sakonè', kaulâ ta' nyebbhuttaghi dhaerana. Nèka bâdâ nyamana aliran Islam sejati. Napa aliran Islam sejati nèka? Islam sejati nèka mon abhâjâng ta' osa abhâjâng. Ghun sè penting enga' èko. Engko' enga' satèya bâktona dhuhur. Ya wes, abhâjâng èko. Nyaman ta' nyaman? Terro noro' sampèyan. Ma' bâdâ aliran Islam sejati mon abhâjâng karo ghun enga' èkowa. Dhâddhi mon lapar ta' osa ngakan, sè penting la enga' la kennyang èkowa. Mon terro binè ta' osa binè, pokok la enga' ka rèng binè la kennyang èkowa. Cem-macem, Pak, mangkèn. Aliran sè bâdâ neng Indonesia kè cem-macem. Maka dân kaulâ sangat berharap dan sangat bangga dengan IPNU dan IPPNU sè bâdâ neng Dhisa Dâbung ka'dinto. ISDA, Ikatan Santri Dâbung, juga harus punya peran aktif. Harus berperan aktif. Mon seppo-seppo nèka, Pak, Bu, ghellâ' nun. Panjhennengngan nèka kan ampon seppo. Biyasana rèng seppo nèka mon èsoro aghârâ' bâk malarat. La malarat bân kompoy. Sè kodhu aghârâ' nèka pemuda-pemudinya nèka, Pak. Kodhu bergerak. Rèng seppo nèka kodhu dhâddhi penasehat, dhâddhi pembimbing. Tapè bergerak di bawah nèka harus anak muda. Dân kaulâ juga merintis neng dhisa dân kaulâ. Periode awal, periode awal nèka sè dhâddhi pengurus nèka po-seppo. Ta' jhâlân jhâ' rèng la po-seppo, Pak. La andi' kompoy. Èajhâk arapat, "Adhu, ta' langkong nèka rèpot bân kompoy, ko'." Akhèr bi' kaulâ èobâ. Pengurus nèka kodhu sè dâ-ngodâ. Seppo-seppo nèka ghâbây penasehat, ghâbây pembimbing. Ajhâlân mangkèn. Karena aliran-aliran nèka mangkèn maso', Pak. Bukan di kota, di desa nèka maso'. Oleh karenanya, sekali lagi, IPNU, IPPNU, ISDA, madrasah diniyah, pondok pesantren harus berperan aktif, sehingga kelompok-kelompok lain itu tidak masuk ke daerah Dâbung. Èngghi napa bhunten? Terros, Lè'. Ampon cokop, ghi? Cokop, ghi? Dân kaulâ èpessen sareng kèyaè. Anu, Ustaz, mangkèn manabi adzan pon ambu, èko. Nèka ampon lastarè adzan, pon, ghi? Ta' osa bit-abit, sè penting marè bârâs sè kerrong. Ghi. Kaulâ kerrong dâ' IPNU dan IPPNU sè bâdâ neng Dâbung. Alhamdulillah, mangkèn ampon keturutan apangghi sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mudah-mudahan pertemuan ini bukanlah pertemuan yang terakhir. Tetapi inilah pertemuan yang pertama yang memungkinkan di akhir nanti juga ada perjumpaan kembali. Meskipun tidak dalam nuansa yang sama. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Moghâ-moghâ bâdâ bâkto untuk bisa apangghi polè, ghi. Dân kaulâ nèka jhâu dâri Sorbhâjâ. Dâri Sorbhâjâ jhâu kanto. Demi, demi, demi NU, demi ISDA, terros demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nèka langsung du'a nèka, ghi. Borongan nèka. Nyara du'a dâ' Allah Ta'ala, moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Dhâddhiyâ ana' sè soleh bân solihah. Mudah-mudahan ISDA semakin jaya. NU semakin utuh. Dhisa Dâbung semakin maju. Amin ya rabbal. Ala hadini wa ala kunyatin shalihah wa ala ma nawainahu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه. يا ربنا لك الحمد كاملا بنور سلطانك. اللهم يا الله، إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبراءة وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم يا الله، إنا نسألك إيمانا دائما ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا وعلما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا طاهرا مكتوبا وعقلا ذكيا وبدنا صحيحا وعلى البلاء، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل هذه البلدة، بلدة إندونيسيا، بلدة آمنة مطمئنة سكينة مرحومة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، اللهم اجعلنا من أمة سيدنا محمد، واجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. يا ربنا وإلهنا، أكرمنا بالفهم والحفظ حتى نفهم ونحفظ كل ما سمعنا من العلم والقرآن. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا أولادا صالحين. اللهم اجعلنا أولادا مطيعين. واجعلنا من حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Pon saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon, mator sakalangkong dâ' Sohibul Bait, Mas Koddas, ghi. Moghâ-moghâ lanjhâng omor. Bân nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, bân moghâ-moghâ sè bhâkal dâteng bisa apangghi polè. Amin. Sekian, terima kasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.